Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Тарихдин передача башламишзава. Къенин чи передачадин макьсад, векил, вичин алай йисуз 140 йис тамам жезвай СтӀал Саидаз талукьарнавайди я. Куьрелди рикӀел хкизва куьн, Саидакай гъвечӀи хьтин справка гузва. СтӀал Саид 1880 лагьай йисуз Куьре округдин Агъа СтӀалрин хуьре Гьасан Гьуьсейн ва Жагьан лугьудай хизанда вад лагьай руш яз дуьньядиз атана. Абур Назлу халу, Пиче, Агъакиши лугьудай чӀехи стха, Муъминат, Гъулам ва эхиримжи Саид хьана. Гъулам фад амаз гъуьлуьз гана а хуьре. Агъакишидиз Гуьзелгъа лугьудай дишегьли гъана, динж хьана. Назлу гъуьлуьз гана ва эхир кьиляй амукьайди дидени буба кечмиш хьайидалай гуьгъуьниз Гъуламакай диде хьана, адаз СтӀал Саид хьана. СтӀал Саидан чӀехи стха, вад кьилин руша, ваха, стха я лугьуз, гзаф кустахъ вердишарна, ахьтин алаз багьаз хуьзвай гада яз, гьада гаф куьрелди гьа кӀвалин къене яд пайдайди Агъакиши тир. Дидени буба кьейидалай гуьгъуьниз адаз Саид гана, вичиз муькуь вахар гудайни никӀер, малар къачуз вердиш хьанвайди яз гуз кӀанзавай. Саид вич хаму жейран хьиз руш вахтунда чпин багъда манияр лугьуз, гьа идаз килигай хьтин Шихрим лугьудай жегьил гада аваз Мирзе Мугьаммедан, ибур чаз чпел ачух хьана, абурукай сада-садаз манияр лугьуз, и хуьруьз, кӀвализ виридаз чизвай хьи, ибур чаз чпел ачух алмашух тирди. Абурун кьисмет гьихьтин тиртӀа, гьабурукай сифте яз СтӀал Сулеймана ва Мусаиба кьведан куьмекдалди и эсерардай ктабда авай чӀехи театр кхьена. Адакай Ибрагьим Гьуьсейновани СтӀал Саидалай пьеса гьазурна. СтӀал Саидаз талукьарнавай кӀватӀнавай материалар гьабур Садикидини Негъиев Рамазана кӀватӀнавайди яз, Ашкъидин гьарай лагьана, ихьтин ктаб акъудна 92 лагьай йисуз. Жуван нубатда СтӀал Саидан 100 йис жезвайла, 40 йисан идалай вилик, за Агъа СтӀалда еке тир мярекат тухвана СтӀал Саидаз, и райондай атана, гьахьтин сувар къейд авурди я. Адалай гуьгъуьниз ина хейлин материалар ава, за гьар жуьреба-жуьре йисара печатдиз гайи Лезги газетдиз, Саидан ватанда, СтӀал Саидакай куьруь малуматар, СтӀал Саид, Куьредин ярар газетда Саидан шикилар туна за, Саният авай тир Мусаева и художникрин училищеда, гьада гьа шикилни галаз, гьа шикил и галаз ими Киевда авай чи гуьруьшда, гьа дишегьлиди шикил яна, и Саидан шикил ягъай Мусаевадин шикил и ктабдани гьатна, адалай гуьгъуьниз заз Исмихова шаирдин гада гьалтна, дуьшуьш хьана, гьадав за Саидан птул руш, Хтул руш Саяд тӀвар алайди, им Самурди са чӀавуз гъуьлуьз ганва, и шикилда чаз и газетриз, ктабриз акъатнавай СтӀал Саядан шикил арадал атана. Адалай къецела им ата Саният Мусаевади ягъай шикил тир СтӀал Саядан. И СтӀал Саядан птул тир, ибур адан рушар я, Сирият ва Саяд, абур чеб вад рушни кьве стха аваз ирид аял иеси тир. Киевда авай художник Мавлуди чун СтӀал Сулейманан 175 йисан куьтягьин сувар авайла фена, гьана таниш хьана, гьа аялри гьадакай шиирарни бахшна СтӀал Саядаз ва художникди СтӀал Саядан шикилни яна гьазурнава. Гила 1991 лагьай йисуз заз Садикидин Иран диде ва и Пирмегьамед хвейи Бидиржан лугьудай дишегьли авай тир чи хуьруьнви, гьада кьилив фена, гьана за кьил чӀугур вахтунда, гьадавай заз хейлин материалар жагъана, гьа материалрин себебдалди заз хейлин кӀвалахар чир хьана. Чир гьикӀ хьана лагьайтӀа, СтӀал Саяд гужуналди хуьре-хуьруьз гана, гьана ам кӀвачел залан яз чинеба, им хъфиз жеда лагьана, гьамиша къаравулдалди гьа кьилел катиз кичӀела. Гьам гила катдач лагьана, кӀвачел залан яз ам мугьмандиз фейи гъуьл йифиз эхирни катна, валара, цацара экъечӀна хтана, муькуьда авуна, гьадан кьилел гьикӀ вуч атанатӀа, ибур ахъайна. СтӀал Саядан 90 лагьай йисалай кьулухъди зун акъатначир Пирмегьамед лугьудай гада, и Пирмегьамед чи чӀехи стха Саидасан ва Агъа СтӀалви Мукаил, ибур чи дахдин Физиявудин кутунвай тир, гьана дарвилер аваз, гишинвилер аваз, абур хтана, и Пирмегьамедавай хквез тахьана, Карл Маркс совхозда амукьна, гьам гавураш хьиз гьакӀ алат хъша яз вердиш хьанвайла, а совхоздин директор эрмениди а вичи кӀвалел кьуна, куьмекар гана, гьада слесарь хьана, гьам гьана яшамиш жезва, эвленмиш хьана. Зун фейила, ада зун хъсан къаршиламишна, ва за ада аялрин шикиларни къачуна. 91 лагьай йисалай кьулухъди ма завай я Карл Маркс совхоздиз акъатиз хьанач, абурукай вуж амач, заз чизвачир. Фейи жинай юкъуз Карл Маркс совхоздиз фена къекъуьрна, къекъвена чун мажбур хьана школадал финиз. Школадал фена ихтияр авур Алимегьамедова муькуь тӀвар кьурла, и СтӀал Саядаз хьанвай гададал Алимегьамед эцигнавай тӀвар. Гьа тӀвар эцигунин себеб гьам тир лагьайла, им гьа ватанай катна хкведайла йифиз гьалтна чубанри, идалай парталарни къузунваз, идаз чубанрилай парталрикай гана, куьмек авур кас тӀвар ялдай Алимегьамед, гьам Саядан тӀалабуналди аялдал Алимегьамед эцигна вуч хвейи кимя. Ахпа абур, дишегьлийри инал школадин къуллугъчийри Алимегьамедов ава лагьана са гуьрчег, жегьил учительница эвичӀна чи патав. Ихтилатар, суьгьбетар хьайила, ахпа чна гьадахъ галаз завучдин кабинетда ацукьна чпин хесадрикай вуж я, вуж туш лугьуз туна. Адан тӀвар я Балаханум. Абурун дидедин тӀвар Анаханум тир. Балаханума лагьана, чпин диде Анаханума дах Пирмегьамед эвленмиш хьана, абур чеб чпел гзаф ашукь тир лагьана, чеб ирид аял хьана лагьана, вад рушни кьве гада. Дахди лагьана, чи аялрин виридав хъсан кӀелиз туна, дин чӀагъна лагьана, исятда чи вахарикай кьве кас амазма, амма абур рагьметдиз фенва. Ва вич машинистдиз кьисмет хьана, вичи и Карл Маркс совхоздин юкьван школада начальный, сифтегьан классда тарсар гузва, гьадахъ галаз хьайи суьгьбет чна эхирдай гуда. Заз гила акъвазиз кӀанзавайди я, СтӀал Саяд катна йифиз хтана, вар гатай вахтунда, экъечӀайла ваха, вун вуж я лагьана, я гъулан лагьана авзу я, ивидни килигайтӀа, са пай эркекрин, са пай дишегьлийрин парталар вахъ акуна, ибуру кьведни хуруда гьатна, шехьин кӀвализ хъфена, ахпа СтӀал Саяда вичин кьилел атай вири хъана. Адала гила Саяда кьилел атай кьисаяр квез чизвайди я, гьакӀ хьайила и гъулан чӀехи вах гъуьлуьз ганваз, гьа къуншидал, адан гъуьл кьейила пуд аял хьана, кьейидалай кьулухъди гъуьлуьн стхадиз мулк хуьрикай вичин патаз ийиз кӀанз, агъа кишидиз им хкана гъуьлуьз гуз кӀанз, эвленмишна вичиз кьве кепек хуьниз кӀанзава, и къайгъура авайла, им сакӀани рикӀин къвезвач, за аялар гадарна, зун гьиз къведайди я, зун сувидай туш лагьана. ЯтӀани чара атӀа гъулан, эхир стхадин вехтидай тефена, стхади аялар гьабуру чпиз сад къе кьейи, муькуьд пака лагьана хкана вичин кӀвале, Агъа СтӀалдал Асланбег лугьудай касдиз гудайвал хьана. Пака юкъуз мехъер авайла, и гъулан идалай етимар гадарна, физ тахьана, стхади дакӀардай хкадарна, кӀвачерни тӀвар яз, катна хъфена, ида вичин аялар авай кӀвалин рикӀин хьайила, чубарук рушара гериз чпин диде хтайдиз хьана, фад, балаяр, лагьана хьи, акъаллу лагьана стха къведалди, рикӀиник синтӀер вегье, тар вегье, агала, меселна агала атанир. Ахпа геж пакамахъ атана, гъулан катмай чӀал чир хьана, стхади гьа кишиди хъша лагьана хтанач, ахпа Асланбег атана минетиз, зун халкьдин чиниз зуькъара ийимир, ваз минет хьуй, хъша ман лагьана, ахлад лагьана, зун пуд етим гадарна лагьана, ви кьил кьазвай туш лагьана, амма тӀун кайи кас хьиз кьулухъ рекье туна. Теди и гъулана Саядаз гьабурувай вахарвай чир хьайитӀа, и гъиле-гъил аваз манияр кхьин. Гъулани гьахьтин сувар туькӀвей Бейтер лугьудай тир. Ада вич кайи вахтунда, ада ихьтин шиир лагьана. Им гатфарин силликъар я, мулди цуьквер нез акъуддай, хендедайрин диликъар я, гъуьлер кьена шез акъуддай лагьана. Адалай къецелай и гъулана сивин пайгарвал чиз, Саибат лугьудай Агъа СтӀал жуван руш, са сехиб жуваз кӀан хьана, ибуру сехиб къвез гьина дамахариз гурла, Хизри лугьудай касди ам гатана. Амма са гатай итимдиз зун фидач лагьана, и сагьадатдивай гъуьлуьз физ жедайла, ада сехиб атана минетна, ваз минет хьуй, чан сагьадат, ваъ, ийимир ман. Идавай жаваб гуз жедайла, идан патахъай гъулан лугьузва: зун ваз гьикьван чан гуьзел я, никӀин юкьвал хазрет гатай. Айиб мийир, вун акурла зун физва пата-патай лагьана, и гъулана гьахьтин шиирар туькӀуьрдай устад тир. Эхир кьиляй СтӀал Саяд гъулана патав хтайдалай гуьгъуьниз, гъуланаз чпин диде Жижагьана чирай гамар храдай устадвал ийиз, ада гамар храз ибур чпин кьил хуьзва. Саядаз и гъуланин кӀвале хьайи аял акурла, я чӀулав ягъайда лагьана, зун хуьре-хуьряй лагьана, ви сифат алайдалай катна хтай тир, вун ина заз гьикӀ бала хьана лагьана, аял акурла, им начагъ хьана, рекьидай вахтунда ида вахавай тӀалабна, чан гъулан бах лагьана, Шихрагьим акунайтӀа кӀанзава ман заз рекьидалди. Ахпа Шихрагьимаз а хуьруьн юкьван девлетар авай, Дербент лугьудай адан вах гъана аваз, гьадавайни къвез жез, эхир минетда акурла атана Шихрагьим, виналди экъечӀна айвандихъ кьван, кӀвалин пата экӀяна мисалда Саяд начагъ рекьиз. Идавай кӀвализ физ тахьана, кьве гъил кьве курсарда акӀурна, Саяд пири на заз эвернани, эхь, Шейх Рагьим, заз рекьидалди вун акуна кӀанзава, вил атӀана кӀанзава. Гила вавай жеда залум Азраил, зи чан къачуртӀа лагьана, кьил са патал вегьена, Саяд кьена, Шейх Рагьим хъфена кӀваляй, ясдин парталар алукӀна, ким дядал экъечӀна, Саяд кучудна. Саяд кучудайла гуьгъуьнизни и гъулана зурба устад хьанвайдакай гамар харадай, Чахчабег лугьудай, и Кьасумхуьрелай атана, идаз заказ гана, вичини вичин дидедихъ галаз харанвай гам аваз, гьа гам гана. И Чахчабегин юлдаш Багъубекеди и гамунин хъсанвиляй гъуланаз гьа девирда авачир и цӀал зина эфирдай ракьун уьтуь багъишна, агъа СтӀалдал садазни авачир, и булушкаяриз уьтуь гъиз чир хьайиди гьа гъуланалай башламишна хьана. СтӀал Саяд диниз хьайидалай инихъди 150 йис жезвай вахтунда чна и чи районда еке тир мярекат тухуда, ихтилатдилай гуьгъуьниз за Карл Маркс совхозда гьадан штул рушахъ галаз тухвай передачадиз квевай килиг жеда. СтӀал Саядан уьмуьрдикай, гьадаз хьайи азиятрикай чаз виридаз хабар ава, амма чаз а СтӀал Саяданкай вужар ама, вужар хьана, хьанач, ам чизвачир, гуьгъуьниз чир хьайивал, адахъ Алимегьамед лагьана гада хьана, гада хьайила ам рагьметдиз фена. Гьа гада Бедиржанри, бубайри, абур килеб-баяр лугьуда, абур хвена, эвленмишна, адаз мехъер авуна, адаз дишегьли хьана, гьадаз гада хьана Пирмегьамед. Гила зун гьабурукай вуж ама, амач и чкадал чирун паталди къе чун атанва Дербентдин райондин Карл Маркс совхоздиз. Зун школадал атай арада чаз еке тир шадвал хьана, гьа и СтӀал Саядан птул руша и Карл Маркс совхоздин школада сифтегьан классрин тарсар гузвай муаллим яз, Балаханум я, къе зун гьадан кьилив атанва, Балаханум вахъ ичӀман хийирар хьуй, вун акуна зун гзаф шад хьана. Вани, куь рагьметлу дидедин хьтин гуьрчег къамат, Саяд исключительно гьам хьтин тир, ахпа, куь гьалда хъсан хьана, гила заз икӀ ийиз кӀанзава, и чи Ахва СтӀалрин жемятдиз, чи Сулейман-Стальский райондин жемятдиз, вот СтӀал Саядан птул ама, вуна ви хизандикай са куьруьхъди суьгьбет ийида. Чи дахди гьамиша чаз ахъайзавай тир, чи гъвечӀивиле хьи, лугьудай чаз, вичиз ава ихьтин, бабушка лугьузвай тир, ихьтин, кьулиз ганва, не по любви, кьулиз гана лугьузвай. Ахпа дакӀанвал хьанва гзаф, авур хьанвай тир чи. Хъсанвал акуначир ман. Ахъайзавай тир чаз. Вичизни, пападизни хъсанвални гьакӀ нормально акуначир, икӀ хьанвай тир, детдомда хьанва. Абур вири чаз ахъайзавай тир папади. Ну, ам шумуд йис уже алатна. Ну, заз чизвай тир чи бабушка ихьтин ам ятӀа. Ну, всё равно. А бес ада, Карл Маркс совхоз гьам катна вахтунда, рыбный техникумда катна вахтунда, ам гьа чаз са маса жезва катна лагьана. Ну, жезвачир, ва гишила рекьизва. Гьа эрмени ялда, ада фамилия заз ада лагьанач, гьада хвена ам гаврош хьиз. Амма гуьгъуьна ам эвленмиш хьана ма, гьада куь рагьметлу диде абур кьисмет хьана. Абур гьикӀ лугьузва, познакомить авуна ма, совершенно случайно лагьана. Ам гьибурукай тир, гьибур хуьряй тир? Чи мама Хивд райондай тир, Цналдай. Цналдай тир? Абур как раз, абурни совхозда авай тир ма, авай тир. Папа как раз армияда хтанва, да, армия как раз, ам ина авай тир. Короче, абур ана авуна. Познакомить авуна, и чпи Ну, кьисмет хьана. Кьисмет хьана, ахпа чун ирид аял хьана. Нормальный папа, мама, хъсан яшамишни ийизвай тир, чеб сад-садаз ам ийидай тир ма. Гьуьрмет авай. Гьуьрмет ийидай тир. Ну, хьана регьмет, дуьз лагьайтӀа, регьмет хьиз мама фад фена регьметдиз. Гьам авачирла папа кьвед сеферда мад вичиз паб гъана, кьвед лагьай сеферда. Вахъ са вахъ чазни хьана адакай. Ну, ихьтин кӀвалахар мад. Куьн ада бидиржанрихъ галаз, абурухъ алакъа Са, дуьз лагьайтӀа, зи, кудай тир, уже в памяти зи амазма ма, ещё са кьуьзуь къари къведай тир. Гьамиша чи кӀвализ. Са рушак гьамиша къведай тир чи пападин кӀвализ, ада лугьудай тир, зун гьадан хала я, пападин хала я лугьузва. За, честно говоря, вот за часто ам за вспоминать ийидай, гьа, кьази са высокий, ихьтин худощавый паб тир. Ну, зун гъвечӀи тир, ну, вад лагьай, муьжуьд лагьай классда авай тирни, чун гьамиша къведай тир, часто къведай тир чи кӀвализ. Гьам единственный мукьва тир, пападин патав къведай тир. Гьада хвенвайди. Гьада лугьузвай тир папади, ида зун хвенва, зи хала я лугьузвай тир. ГьакӀ просто чун, гьакӀ чир хьана чаз ам. Ну, гьадавай чир хьайиди, гьа бидиржан, рагьмет хьуй вичиз. Гьана куь инавай чӀал. Гьа, гьакӀ хьайила къведай тир, къведай тир, гадид къведай тир, вичиз ам хьайила рикӀел атайла къведай тир, навещать ийидай тир, часто пападин патав къведай. Ахпа последнее время, дуьз лагьайтӀа, уже шумуд йис, ну, папа уже, ещё папа амазмай тир, уже чун чӀехи хьанвай, но чаз мам уже ам акуначир, наверное, гедлай кьен ма, наверное. Нам гила эхир кьилера, зуда чеб гьашкурдиз фила, ада завай хабар кьадай хуьруьнбур. Бедиржан хала гьай, на хабар кьамир гьа. За гьар са магьледа вуж ама, вуж кьена ваз лугьуз, гьа сообщение гудай тир адаз. Ахпа Сирият, значит, Самурдиз акъатна. Саят, чаз ирид аял я ман, Ажибала кьуд руш чун и пуд гада. Саят Самурдиз акъатна. Зунни Сижарат и совхозда кьве вах. Сирият Кайкентдиз акъатна гьанвай. Ахпа Исмаил ина амукьнавай, и Бейбалан ина авазва. Бейбала амазма, Исмаилни Ажибала регьметдиз фена. Ахпа Саядни Сирият Москвада ава, чун кьве вах ина ава. Исмаил эвленмиш хьанани? Исмаил эвленмиш хьана, гада, адаз пабни аваз, рушни аваз, гьабурни Москвада ава. Ну, гада кьена, гадани кьена, хьана кьве йис я жеда исятда февралдиз, 22 йис хьанвай гада, яна кьена. Гьа ихьтинбур хьана, короче, хъсан кӀвалахар хьанач. Гила вучда, Аллагьди ийизвай кӀвалахар чна гаф гудач. Куь кӀелунин карда гьихьтин куьмек хьана куь, гьикӀ? Дуьз лагьайтӀа, чи папади гьамиша чаз лугьудай, куьне кӀел ая. Гьамиша куьмекар гудай тир, чаз дардал жедачир, чаз авачир дарвал. Нормально яшамиш жезвай тир, я кӀвалахардай тир, моторар чинить ийидай тир, гьамиша гъилер мазутра аваз, гила рикӀел, гьахьтин итим тир ман чи папа, работяга. ГьакӀ хьайила чаз дар авач, дар авач, аманачир. Гьар гададиз квартираярни гана, машинарни ганвай, вичивай жедайвал вири авун чаз. Аферин адаз, вири авун, дуьз лагьайтӀа. Адаз аял чӀалай. КӀандай, аялар гзаф, асум, чун гзаф кӀандай тир пападиз, вообще, рушар, рушар жеда. Адаз акур экв-экв акур. Гьамиша лугьуда. Ада вичи я бегьем буба жагъай туш. Лугьуза, са шей жагъай туш, лугьуза, хаза, гзаф четиндиз ам. Дар йисара, чара ксари гуза кӀусуни ес, и вдруг вакъатда инани, ам тахьай арада эвленмиш хьана, хизан хьана, конечно, амма ахьтин зурба ам я. Вичивай жедайвал вири авун чаз, дуьз лагьайтӀа, ам да жаловаться жедач, дуьз лагьайтӀа, вичиз регьмет хьуй, вичиз чаз всё сделал для нас. Заз гила квевай вуч кӀан жезвани, чна WhatsApp-дай ракъурайтӀани жеда, куь хизанрин шикилар, ахпа чан стха дидедин шикил кӀанда, ахпа чна гила, Аллагьди гайитӀа, са мукьвара, цӀинин йисуз, 140 йис жезвайла бабушкадин, чна директордихъ меслятна, ам шад хьана. Ну да. Адаз лагьана за квез кьил экспонатар жеда. Адалай кьулухъни за гьазурнавай спектакль ава. Школьникри ахъайдайвал, где-то са 30, 40 минутдин. Гьам за кӀанда подсрочникда куьне урусдал перевод авуна, куь художественный аялри Инани гьа мярекат тухуда. Ахпа районда мярекат жедайла, куь гьа аяларни, директорни кьиле аваз, куь коллективни атана, гьана гурлудаказ къаршиламишда, гьа аялар гьана къугъвада урус чӀалалди, конечно. ГьакӀ хьайила, Балахун, чан бади, ма гила, зун гила, вала, яшлу я, гьакӀ хьайила, зун гзаф шад я, заз ви куь чина СтӀал Саядан шикилар къвезва, куь халис бахтлу Саядан бади, адан веледрикай сад яз, зун гзаф шад я, куь акунар, куь чина берекат, куь чина гьамиша шад хъвер, хизанрикай рикӀиз регьятбур хьуй. Гьуьрметлу стхаяр, гьелбетда, ихтилатар самбар жеда, гила гьар садакай кьилди-кьилди вахт чна пуч ийидач. Къе хъсан хьана Жибрил муаллим Асланов кьиле аваз чун делегация атана, чаз и Карл Маркс совхозда СтӀал Саядан хтул Пирмамед, рагьмет хьайиди, даже гьада кӀвални гьинал ала, муькуьди кьил акъатнавай авачир, 90 лагьай йисарай ихьтин 30 йис алатнава, чун гзаф шад хьана, и школадал атай арада СтӀал Саядан птул Балахъ Алама ина сифтегьан классрин аялриз тарсар гузвай муаллим ва хъсан коллективди гьуьрмет авай инсанрикай сад я. Гьа иналди чна и къенин чи гуьруьш акьалтӀарзава. За чухсагъул лугьузва вичин тарсни акъвазарна, муькуьдавани чаз жавабар гуна, гьам чухсагъул лугьузва директордиз, гьам куь коллективдиз. Чаз куь ана хъсан хьтин мярекатар жедайла, буюр ая, чунни къведа, куьнни къведа, квезни куь школада кьилди СтӀал Саядаз уголок жеда, гьакӀ хьайила инал атана чна и суьгьбет авуна, кьиле тухвана, яб акална квез чухсагъул.